lah dijapui nan kuaso mandeh bak marantau Cino baru kapandai berjalan diri denai batinggalkan kini tiada harito kampung calialah kain tambah duang saratu kain tanduk uang dan lalu sulap buat gantung mandeh silau julu pusaro ayah kok sama tolonglah rambah batu mejan pun lah doa pun kirimkan jualan. Lah dijapui nan kuaso mandeh bak marantau Cino baru kapandai berjalan diri denai batinggalkan kini tiada harito calialah kain tambah duang saratu kain tanduk uang dan lalu sulap buat gantung mandeh silau julu pusaro ayah kok sama tolonglah rambah batu mejan pun lah doa pun kirimkan jualan. Mandeh pulanglah mandeh ke kampung calialah kain tambah duang saratu kain tanduk uang dan lalu sulap buat gantung mandeh silau julu pusaro ayah kok sama tolonglah rambah batu mejan pun lah rabah doa pun kirimkan jualan.